Rojê rojî bî û şevê qiyamul leyl bikî. Ma ma kerem ji vê mestir heye, ma hediye ji vê qîmettir heye û em zanin em hemî dê beramberî Xwedê Teala çin. Heger ev salane rojê dîtên herêk ji me me hetayekê de sekinîn, nabeyna me û mirinê de gelek nîne. Û tu mihtacî deftera xwe ya qiyametê, deftera xwe ya hîsabê tu jê xêr bikî, da tu bişê yan ku nehên xwe bixefirînî, da tu bişê biheşta Xwedê Teala wergirî. Li vê de ji ber hindê dibêjit, ev ê jê hate mehrûmkirin, bêbar e, manaya wê bê rojî bî, manaya wê çi nekir bo xwe wê dî kir, ewî xisarete dinyayê jî de û axiretê de. Bilanê gelek mirovî bi keyfxweş bit û di wextê Remezan têt gelî misilmana Remezan yanî xêra wê hinda mezin e zemanê pêxemberî de silavêt Xwedê ser bin du zelam hevalê têk bîn êk ji wana beriyeke bi salekê mirit belê nivê ewî diya wana ji misilmaniyetiya wan jî gelêk bî heçku ekî ev sale bimirit êk sala bêt bimirit. Hevalekî ji wana dît got, Ya Resûlullah min di xewnê de dîtin. Min dît evê evê henê evê salekê mirî û hevalî piştî wê bi salekî êdî zûtir ço bi heştê ji evî. Îna pêxemberî gotê ma Remezanek bi ser de neçû? Gotî belê ya Resûlullah. Got wî çend rojî girtin, ewî çend sedaqat kirin, ewî çend xêr û berekat û çend sicde bo Xwedê birine. Û çend dua kirîne, çend Quran cara, çend cara Quran xitim kiriye, munafeseya di vêrê de. Manê dihosa însan çi te biheştî. Remezan ruknek ji ruknêt Îslamê ye. Ji ber hindê Pêxember silavet Xwedê ser bin bêjit Men sama Ramazanen îmanen ve ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Yê rojiya Remezanê bigirt wî baweriyeka mukum pê hebit. Me hemiya baweriya pê hey ku ferzeke Xwedê Teala bo me înay. Rukneke ji yê dînê Îslamê û tu qiyamilleyl bigirî, tu terawîhêt xwe bikî, eve dê gunehê nexefirandinê. Remezan meheqeyeke em wan gunehêt salekê em wan guneha pîj bikin bi îbadet û taetî de. Çawa nivêj bo nivêjê guneh dixefirin, xutbe bo xutbê guneh dixefirin, her wesa Remezan bo Remezanê jî guneh pê dixefirin. Vêt em gelek xwe şirînin. Mirov şolê dinyayê sist bikit, te'bekê li xwe bidit, şeva xwe û xewa xwe kêm bikit, zadê xwe kêm bikit, destê xwe sivik kit bo xêr û sedeqat û feqîr û hejara, da mirov wê ecrî wergirit. Tu yê bo xwe dikî, tu ne bo kesê dikî. Nuqteyeka dî gelî bira ev heyve diêt. Em hemî gunehkar in. Em tobeyeka rast û durist beramberî Xwedê Teala wergirin. Wan gunehê çûyî mirov bêjit ya Rabbî min tobeya êdî nezivirte vî wê gunehê. Wetûbû îlallahi cemî'en eyyuhel mu'minûn le'allekum tuflihûn. Rabbê me berê me dite hindê û emrê me dikit. Bijit gelî Xudan bawer e, gelî Xudan îman e. Tobeyeka ji dil bikin belku Rabbil Alemînî rê îflahê û serfiraziyê bîn te rêka we de. Gelî birayê Bisliman mirov çi bikê di vê Remezanê de? Mirov xuteyekê bo xwe deynit, hemî tiştê xwe plan bike. Bilanê nivêja te ya spêdê bi cimaet bit, werne mizgeftê. Bila nivêjê te yê Eyşa xaseten gelek birav şol in. Ya Eyşa û terawîha xwe bigehîne mizgeftê. Eger tu bi şolî de bî heger dehkêt exîrî bi xwe bikiye kanê çi tişte evê dê îcazeyekê wergî da tu bi xudanê vê xêrê bî. Tu hindî pê te pê çê bi tu li mal bî şol bî nivêja xwe bike cimaet. Te şiya xwe bi mizgeftê re bigehînî hêj baştir e. Şeva xwe teqsîm bike. Xweş wextê fitarê heta tu gehiye wextê qiyamleylê heger mirov bişêt hindî van şeve tenê bi kar bînit bizane Rebbilalemînê her şevekê hindek mirovêt hind qayimê de gunehêt wan dixefirîne tu ji bine uteqa şehr Remezan teyvê de. Noqteyeka geleka muhim gelê bira bo xwe hîn hemî tiştî bi kar bînin. Wextê fitarê bit an wekî wextê paşîvê de bit bo xwe wereqeyekê binivîse bila nêr malê de êkî şareza bêt ka çi miradê dilê te hene dua bo xwe dua binivîsin û çend duayeka ka mirov pêtivî çi ye xaseten axiftinê pêxemberiyê teyn ed'iye em bijin e dua el mustecabê teyn û gelekî şamil in û gelekî bi qîmet in. Û te çi muşkîlêt xwe hene, ew muşkîlêt beşer neşêt bo te hel kit, Xwedêt hel kit. Te çend murad heye dilê xwe de, te çend di divêt tu derecatêt biheştê hasil kî, te teleba dinyayê bit an axiretê de bit, eve wekî xuteyekê bi xwe çêke, wekî wereqa û ewê dî her şev wan sîh şeva piştî fitarê bit an wextê seherê de bit an wextê paşîvê de bit an her duka de bit. Evan dua mustemir bo xwe bixwîne û mala xwe û eyalê xwe kom bike û da Rebbil Alemîn. Çiku dua bi xwe îbadetekî gela mezin e bijne edduau muxul îbade. Nuqteyeke dî gelî birayet ezîz, mirov şêr bo xwe van wexta pir bikit. Heger xwe tu di şolê xwe jî de bî, tu di şolê xelkê de bî, tu di şerîkeyekê de bî heke te çi pê çênebit ezmanê xwe, Bigêrîne bi zikrê Xwedê Teala, te ya hey Subhanallah û te ya hey Elhamdulillah û te ya hey Allahu Ekber û te ya hey La ilahe illallah û te ya hey salawata ser duya ser ruha pêxemberî, te ya hey La hewle we la quwwete illa billah. Elmuhim dê her bo te ew jî ê te hesabî û îbadetê. Îbadetekî sehl e belê gelek û gelekê bi qîmet e. Vêd mirovê Misliman ji vê gavê xwe ber hev bikit. Ka çawa gele cara tu berê xwe diye le'ba de, ew la'ibê tê te di le'bê de ewilî hinek temrîna dikit, xwe germ dikit, îhmayekê dikit. Vêd mirovê Misliman şewqekê û yanî dev xwe bêjit û li malê bêjit û xwe ber hev kit û meselen Qurana xwe zêdetir kir bo xwenda rojiya Şe'banê de bigirit. Bi ilm te dana xêr û sedaqata. Da wextê çi te ti Remezanê de hemayî germ bi tiş roja ewilî. Dayî germ bi tiş roja ewilî. Dîf axivna Pêxemberî silavêt Xwedê ser bin hedîseka dî bêjit, Atakum Ramazane şehrul bereke. Heyva Remezanê hat, belê hemî xêr û bereket e. Yexşakumullahu fîhî feyenzilur rehme. Rehmet tê de têne xwarê. Ve yehuttul xetaya. Li wêrê guneh têne xefirandinê. Ve yestecîbu fîhî dua, dua têne qebîlkirin. Feyenzurullahu teala îlâ tenafusîkum fîhî. Xwedê Teala berê xwe te ev gelî Mislimane hewe bêj ka kî pitir dikit, ka kî zîrektir e, ka kî pitir yanî şewqa heye ku razî bîna Xwedê dest xwe ve bînit da gunehên xwe bixefirînit. Da xêrê xwe pitir lê feyanzurullahu teala ila tenafusikum. Gelek kisla nebe. Heyveke ew tehemilê bike mêvanekê gelekî bileze. Bawer ke tu serê Remezanê dikî te nizanî tu kengî xilasit bit. Mixabinî yanî mirov xwe pende tiştê bê qîmet ve borînit. Û gel hindê ji Rebbil Alemîn berê xwe te însana û bisurmana ka kî pitir dikit. Gel hindê ya nefsî hedîthê diç ve yubahim. Bîkum melaîketihî. Û bêşte melaîketê xwe berê xwe ne ebdên min çi dikin. Roj rojî ne û şevê qiyamilleyle û taat e û terawîh in û sedeqat in û zikr e û Quran e û dua ye. Hemî ya gotiye xirabiyê dora te nîne. Gotiye hevalê te xirab tu here. Ya got ya Rebbî ez hatim min qebîl bike. Ya Rebbî em dê ên û me qebîl bike. Fe'erullahe min enfusikum xeyra. Xwe beyan bike bêje ya Rabbî ev ez hatim xêr ya li gel me hey û ez yê xêrê me eger fetreyeke şeytan ya ser de birbim ya Rabbî ev ez hatim tobiya min qebîl bike. Fe inneşşeqiyye men hurime fîhî rehmetullah. Yê mirovekî evê şeqî ew e ew mirovê ku ku rehma Xwedê jê negire kîşke ew ê xwe nêzîkî Xwedê Teala nekirî di vê heyvê de. Ji ber hindê Pêxember silavet Xwedê ser bin rojekê bi derecê biz ewîdê ve çûnî mînberê ve got amîn sê cara. Sehaba gotî te bo çi gotiya amîn ya Resûlullah? Gotî Cibraîl hat Gotî ewil tiştê gotiye min gotî difnawît axê re bi şikestî bit î xusaret bit. Yê bê biha bit, yê Remezan bigehtê, tiştekî wesa nekit û ji xwe çê nekit, hind îbadetî û taetî bikit ku ew bê te aza kin ji agirê cehnemê. Û gelek sinfê torsayên Xwedê Teala wan jî bi hîdayet bînin. Fe'erullahe min enfusikum xeyra feinneşşeqiyye men hurime fîhî rehmetullahi azze ve cel. Xwedê Teala rizqê me hemiya bikit. Gelî birayet ezîz furseya evêd şêd gunehêd xwe pêlid. Ka çi guneh hem hemî gunehkar in. Me hemiya qusîriyêd heyn. Mirovê şêd evê bikite mewqifek da remezana mirovê misliman berî remezanê û piştî remezanê vêt wek yek nebit ebeden. Lazim e remezanê kartêkirinek serkir bit. Piştî remezanê ew medresa heyvekî ya ruhanî Tê re borî bit. Ne hema piştî Remezanê bi zivir te ve keennehu çune kirî. Başe da ev ev îbadet û taetê hinde te kirî da berze nebit ku da beyan bikit fi'len ku îmanê tesîra li te kirî, şexsiyeta miroviya bedil kirî, mirov pitirê bere bi Xwedê ve çoy, mirov pitirê ji guneha dûr ketî. Vêt eva hinê jî dest mirovî de bit. Ji ber hindê Cabirê kurê Ebdullahî dibêje sehabiyekê berketî. Pişt îza sumte felyasum sem'uke ve basaruke ve lisanuke. Heke tu bi rojî bî, bila destê te bi rojî bit, bila guhê te bi rojî bit, bila çavê te ji heramiyê bi rojî bit, bila nê pêt te rojî bine çiya cihê xirabiyê. Anil kedi vel haram weda' ezel car xirabiyê pêle welyekun aleyke weqarun ve sekîne. Bila nê li te beyan bikit. Ku însanekî hadiî, mirovekî pitir ehlê Xwedê Teala bey, aha, wela tec'al yewme sewmike we yewme fitrike sewa. Bila roja te wextê tu bi rojî bî û roja yanî berî Remezanê an piştî Remezan wextê tu bê rojî wek yek nebit. Roja xwe berze neke. Yanî heta gehişte wê derecê îna Pêxemberê silavet Xwedê ser min got heku rojeka şwe evê rojî bi Remezan an xeyrê Remezan bit. Evê henê yanî xwe êk bêt xebera bêştê. Xwe rakêştê bo qutana wî, bêştê bi sekine ezî bi rojî me bêgavê. Min mecalê te nîne. Çend bilay ewê dî ewî heq e jî û evê dî neheq e jî bes tehemulê bikit, sebrê xwe bikêşit da xêra wî kêm nebit. Da xêra wî her ya berdewam bit, da xêreka kamil gel xwe bînit. Gelî birayet ezîz! Tu şê ne tu bi tenê bi rojî bî, Remezana te cot bit, belku sê bit, belku çar bit, belku pênc bit. Yanî her ku tu bi rojî bî, tu şê xêra pênc roje hesil kî. Heç ku te pênc rojî tu rojiyekê de girtîn. Heç ku te deh rojî tu rojiyekê de girtin. Bes eqellî wê eleqe tu jî bi rojî be û te rojiyek jî bi xwe kirî bit. Eve çawan e? Men fetera saimen wekî pêxember bê silavet Xwedê ser bin. Kane lehu misle ecrihi geyre ennehu la yenqusu min ecri saimi şey'en. Yanî bêşte te heku tu rabî fitareyekî bo misilmanekî. Heskî bila fireka avê bid, bila libeka qespê bid, bila nê maûneka nîskê bid. Elmuhim xwe jê mehrûm nekî. Tu şirîka bo xwe bîne û hevala bîne da li gel te rojî bin. Ew palê te ye bes rojiya wî jî kêm nabit. Yanî tu bo xwe hindek pala bîne harîkariya te bikin da îbadet û tiştê te zêde bikin. Bawer ke îhtîmala ne geleka mezin e. Heko vê gavê hemiya jî pê çêd bit. Remezanê remezana xwe û aîlê xwe bi cûd ewdî bikit. Her carê em şên bêjin yanî bo keçêkit zad an wekî erzaqekê an jî wekî parekê bêşte evêdiyekê ka feqîr û jarê tem pê çênabe fitarê bikin eva henê gelek ya muhim e. Nuqteyeke di gelî bira yanî eva henê fikreyeka can e heker mirovê sedeqê û xêrker bit. Yanî wekî aîle da ev aîle jî wekî kurê mirovî, kiça mirovî, jinka mirovî Ka kî tu ya malê de dijît sindoqekê çêkit bijnê sindoq sedaqat. Bêşte kurê xwe bi eleme ka te çi pê çêdibit dolareke pênca deha sada yanî her rûbkê te tê de û evî parey berê xwe te ji mirovê dixwe hevalê dixwe bo tiştekê bêştê bavo eva hanê eve sedaqatên me bîne di vê remezanê da fêr bibin. Da ewilî de deybav dest pê bikin. Çenda kêm jî bi Xwedê bereketê têxtê, Xwedê qebîl kit. Elmuhim sal bo salek wez'î baştir bin û ji sedeqê netirse. Rebbil Alemîn ewê sedeqê bo wî dê nivîset we eşre emthaliha we eşre emthaliha û dinyayê jî Rebbil Alemîn dê bo dergehê rizqî vekit pitir jî bo bêt û nivîsîna wî ya wî ejîya wê xêrê jî ya bi serê xwe ye. Rebbil Alemîn evê Remezanê bi rizqê me bikit. Û Rebbil Alemîn gunehên me tê de bixefirînit. Nuqteyeka exîrî gelî birayê misilmana vêt mirov gele muhaseba xwe bikit. Remezanê de wan pişt Remezanê. Eger mirovî muhaseba xwe nekir dê qiyametê her muhaseba mirovî te kirin. Vêt mirov heddekê bo xwe deynit. Bo xwe hinde birêka deynit. Bo xwe hinde haciza deynit. Da nabeyna xwe û gunehê de wê dî bikit. Pişête xwe xwe terbiyet kit. Mirov nefş emrî ye ha. Mesela mirov dê zane ka mirov çawa ne. Gele axifna bêjit, gele qesa dibêjit, gele ewî dê dikit, çi gunehê dikit, çi ewî dê bikit. Çiku muhaseba ji hemê meztir wextê mirov beramberî Rebbil Alemînê sed kinit, bêjte mirovî ebdê min te bo çi ho kire? Dê cewab çi bit? Wellahî mirov dê şerma de mirit ji bîlî mesela heq û hesabê. Hâzâ estağfirullâhe lî ve lekum ve lisâiril muslimîn. Estağfiruhu innehu huvel gafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر والصلاة والسلام على محمد سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وسلم وبارك عليه ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. فقد قال تعالى ولم يزل قائلا عليما وأمرا حكيما تشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ظالما إلا كسرته، ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. ئەڤە برا دوسێ ئعلانەکەن سوپاسیاوان براتکن ئەو بالێت هینگێت کار بێتێ برینە جامعەکە ڤاندەر بێت خودێ خێرا بنوێست خودێ عەمرێ وان ژی درێژ کرد وان ژی حێلا و ئەv رۆکێژی تازێکیا هەی برای کاک قاسم بابیری ئەمرێ خودێکی خودێ ڕەحما خوار گەل بکرد خودێ عەفو ئازا کرد. نوێژا ئێواری دێ تازی مزگەفتە مەبت. ئەف مەطعەمە هەژی هاتی ڤەکردن بەس بۆ معلوماتە و جامعە خۆشش بیر نەکەن خودێ خێرا بنوێست بۆ منوێست. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم إنك عفو كريم. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله، استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فاستغفر الله. استغفر الله.